Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yang pertama sekali, puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan nikmat dan rahmat yang senantiasa Allah berikan selalu kepada kita. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Salawat serta salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Senantiasa kita terus bersalawat kepada Rasulullah, senantiasa dengan penuh semangat kita mencoba untuk meneladani daripada setiap kehidupannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia yang paling agung, manusia yang paling mulia.
yang terbaik dan diturunkan kepada umat terbaik. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi dan seterusnya. Kita ini adalah umat terbaik, diturunkan Al-Qur'an kepada kita, pada umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karenanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Sebaik-baik kalian orang beriman adalah orang yang membaca Al-Qur'an dan mengajarinya. Dan hadis